mga kastorya, Carly Stories po. Na ako'y duha ka pangutana sa inyo karon. Ikapila nga mayor sa Malaybalay si Mayor Pabilyaran. Ikaduha nga pangutana, unsa pud ang pasabot sa atong flag sa Malaybalay? Ubani ko ninyo kay ato nang tubagon karon. Ta. Mga kastorya, ang una na mayor sa Malaybalay si Juan Melendez. Gikan sa 1906, padulong sa 1971, naatay napulo ka mayor. Ang una na mayor si Juan Melendez. Gisundan din siya ni Fernando Damasco. Ug ang ikatulo si Jose Ruiz. Ang ikaupat si Faustino Caterial. Ang ikalima si Catalino Damasco. Unom si Gerardo Pimentel. Sunod si Salvador Alberto. Ang ikawalo si Teofilo Salcido. Gisundan ni Fortunato Carvajal Sr. ug ang ikapulo si Lorenzo S. Dinlayan, ang pinakadugay nga mayor. Gikan sa 1972 hangtod 2019, naapoy pulo ka mayor. Ang ika-11 si Timoteo C. Ocaya, gisundan ni Edelberto Mamawag. Dayon si Reginaldo N. Tiladnuka ang nag-sponsor sa City Hoods sa Malaybalay. Dayon si Violeta T. Labaria, gisundan ni Almaco A. Villanueva. Ang ika-16 si Rogelio M. Bidis. Dayon si Bob Roberto T. Casanova ug si Nicolas C. Hurulan, ang unang mayor sa pagkasyudad sa Malaybalay. Dayon si Florencio T. Flores Jr. ug ang ika-20 si Ignacio W. Zubiri. Og si Mayor J. Warren R. Pabilyaran, ika-21 nga mayor sa Malaybalay. Ug karon atong tubagon ang ikaduha nga pangutana. Unsa di ay pasabot sa flag sa Malaybalay? Ug karon mga kastorya, atong istoryahan kung unsa ang pasabot sa flag sa Malaybalay. Nakabase ta sa resolution number 5027-99. Naay upat ka colors: yellow, white, red ug blue. Mao po ni ang dominant color sa mga luma dinhi sa Malaybalay. Yellow, mao ni ang bahandi ug pag-uswag sa Malaybalay. Puti, ang kaputli ug kalinaw sa panghuna-huna. Ang pula, mao ni ang kaisog, kaparihas ug anda mamatay para sa Malaybalay. Kaning blue, ang pasabot ana ang mga economic opportunities sa Malaybalay. Ug pasabot pud ani Mount Kitanglag, mga bukid nga makita dinhi sa Malaybalay. Pas kani sa to nga pine tree ni siya nga magpasabot nga naay daghan pine tree sa Malaybalay. So, mao lang to mga kastorya. Salamat kayo sa pagpaminaw. Ayaw kalimot, follow, like, ug heart sa Carly Stories. Once again, salamat pong kayo sa pagtubay.